하드인데 말홍어야지 이게 추딘 게바드 차리가래. Więc dzisiaj mamy 8 dzień letnich nauk Marnok. 깜네 긴둥이데 준바도 주만 한번 소라. 대신도 저러 보면 게 Chciałbym pozdrowić wszystkich mnichów, mniszki, całą sangę, wszystkich przyjaciół w Dharmie na całym świecie, a w szczególności moich rodaków w Tybecie. 다들 Wszystkim przesyłam też idelek. 다 가자. 내리 유송 셈보 군양에는 됐을때 도디즘 휴튜브네 다들인데 내리 군거 Więc 군양에는 poprzedniego dnia mówiliśmy o parynirwane, o parynirwanie Mahakasyapy. Dzisiaj chciałbym przejść do historii parynirwany Anandy. 다 그거 군양에는 저거 쉬디서 다들 전세를 做 숨도 방법이 그거 샤네 괴전라 땜바 떼바 사대다 다들은 이바디 Więc mówiąc o historii parynirwany, to głównie chodzi o 3 punkty. Po pierwsze, przekazanie nauk Shanavasinowi. Potem jest taki punkt, że o tym, jak Ananda usłyszał, że ktoś błędnie recytuje nauki Buddy, a po trzecie to jest sam akt parynirwany. Więc najpierw mamy historię tego, jak Ananda przekazał nauki, czy też przekazał dzierżeniem nauk Arhatowi Shanavasinowi. Ta historia jest zawarta w tybetańskim tłumaczeniu Mulasarvastivady subtelnych aspektów dyscypliny. Więc tak jak wcześniej już powiedziałem, Buddha przekazał dzierżenie nauk Mahakasyapie, potem Mahakasyapa przekazał to Anandzie, zaś Ananda przekazał je Shanavasinowi. Wspomniałem już wcześniej o Shanavasinie. On był synem kupca. Kiedy dorastał, kiedy dorósł, udał się na taką podróż morską. Wtedy wielu kupców tak robiło, tak, wymieniając różne dobra. Szczególnie chodziło o szlachetne kamienie, klejnoty. I Shanavasin udał się w jedną z takich podróży i potem bezpiecznie powrócił do Indii. Ukrył gdzieś te swoje klejnoki i potem udał się do bambusowego gaju. Bambusowy gaj to jest takie miejsce w pobliżu Vajragriha, w którym znajdowała się wihara. Jedna z pierwszych, historycznie można powiedzieć, że to była pierwsza wihara, pierwszy klasztor ofiarowany Sandze Buddy. I ofiarodawcą był król Bimbisara.
Więc bambusowy gaj to było miejsce, w którym w pobliżu Vajragriha, w którym jakby zbierała się sanga, które było taką siedzibą sangi ówczesnej. I tam Shanavasin się udał. Wówczas Ananda tam przechadzał się przed świątynią. Więc on po prostu się przechadzał tam, tak jakby wybierał się na zewnątrz. To tak jakby chodził w tą i z powrotem. Bez jakiegoś konkretnego celu, po prostu się przechadzał w tą i z powrotem. Później to się przerodziło w taką medytację chodzoną, medytację wykonywaną podczas spaceru, podczas chodzenia. Więc tak czy inaczej Ananda przechadzał się przed świątynią i Shanavasin przybył w tym momencie i ujrzał Anandę i pokłonił się u jego stóp i powiedział, że dzięki współczuciu 3 klejnotów przekroczyłem ocean i wróciłem bezpiecznie do kraju. I w związku z tym chciałbym zorganizować 5-letni festiwal Dharmy. Co to znaczy 5-letni festiwal Dharmy? Znaczy, że przez te wszystkie 5 lat, przez każdego z tych 5 lat Shanavasin będzie składał wielkie dary sandze Buddy. Ponieważ wrócił z różnymi klejnotami, z różnym bogactwem, ta cała podróż była bardzo udana, więc Shanavasin uznał, że to, że bezpiecznie wrócił z tej podróży, zawdzięcza życzliwości i współczuciu 3 klejnotów. I dlatego chciał się jakby odwdzięczyć za tą bezpieczną podróż i co roku przez 5 lat ofiarowywać datki dla mnichów. Ananda zaś odpowiedział i spytał się jednocześnie Ananda, a gdzie jest Bhagavan, gdzie jest Buddha? Ananda odpowiedział, że Bhagavan przeszedł w parynirwanę. Shanavasin to usłyszał, zemdlał i padł na ziemię. Potem jak został pokropiony wodą i się ocknął, odzyskał zmysły, powiedział, a gdzie jest czcigodny Shariputra? Zapytał. Ananda odpowiedział, on również odszedł w parynirwanę, podobnie jak Maudgalayana i jak Mahakasyapa. Shanavasin był bardzo przygnębiony usłyszawszy te wieści. Shanavasin był bardzo, bardzo smutny, kiedy udawał się w tą swoją podróż. Buddha i jego wielcy uczniowie byli wciąż na tym świecie, a potem po powrocie usłyszał, że Buddha odszedł w parynirwanę i jego wielcy uczniowie odeszli w parynirwanę, więc był niezwykle przygnębiony. Dlatego obiecał zorganizować ten 5-letni festiwal Dharmy.
Zazwyczaj to była taka uczta, to był taki duży posiłek, uczta dla tych wszystkich, dla całej sangi. Przez każdego roku była taka organizowana. Ananda dodatkowo powiedział Srinivasinowi: dziecko, służyłeś nauką Bhagavanie materialnie. Potem, kiedy ten festiwal się zakończył, to Ananda mu powiedział: dziecko, służyłeś nauką Bhagavana materialnie, teraz musisz służyć dharmie. I Srinivasina powiedział: ale jak mam to zrobić? Na co Ananda powiedział: musisz przyjąć śluby w naukach Bhagavana. A Srinivasina powiedział: okej, dobrze, jak najbardziej. Wtedy czcigodny Ananda go wyświęcił. Shanavasin był przepowiedziany przez Mahakasyapę. Mahakasyapa powiedział Anandzie, że właśnie to jest ta osoba, to będzie ta osoba, której powinien przekazać dzierżenie dharmy. W związku z tym właśnie Ananda zachęcił go do przyjęcia ślubowań, wyświęcił go, udzielił mu pewnych ślubowań i Shanavasin przyjął wszystkie ślubowania bikszu na resztę swojego życia. I przyjął na siebie, włożył szaty dharmy, to były wtedy szaty wykonane z konopi. Wcześniej jako bogaty kupiec nosił lepsze ubrania, a teraz wziął na siebie właśnie takie szaty konopne. I obiecał, że będzie utrzymywał swoje ślubowania bikszu do końca życia. Shanavasin był również bardzo inteligentny. Był bardzo inteligentny, miał bardzo jasny umysł, więc kiedy miał taką właściwość, że usłyszał coś raz i od razu się tego nauczył po jednym wysłuchaniu. Więc Ananda przekazał Shanavasinowi wszystkie 84 000 nauk, które Ananda usłyszał od Buddy, przekazał je Shanavasinowi, a ten od razu je zapamiętał. Więc wszystko, co bikszu dwóch społeczności czcigodnia Ananda zapamiętali, czcigodni Shanavasin również zapamiętał. Osiągnął 3 świadomości i znał 3 kosze. Więc to była ta osoba, której później Ananda przekazał jakby dzierżenie nauk. Następnym będzie historia o błędnym recytowaniu białego żurawia. Tak można by to było. Co to oznacza? Bo można by było się zastanowić, jakie okoliczności doprowadziły do parynirwany Anandy. Więc jakby główną przyczyną jakby tego, że Ananda odszedł w parynirwanę, jest to, że Ananda usłyszał w tym bambusowym gaju, gdzie przebywała Sangha Bikshu, on usłyszał błędną recytację jakby takiego powiedzenia, takiej krótkiej historyjki o żurawiu, o białym żurawiu. Ona jest również opisana w tybetańskim przekładzie subtelnych aspektów dyscypliny. Więc to był ten bambusowy gaj, gdzie przebywała Sangha. I tam był taki młody bikszu, który recytował jedną ze strof nauk Buddy.
W tamtych czasach, kiedy była taka tradycja, że nauczyciel recytował jakąś strofę, potem uczeń ją powtarzał i recytował ją, powtarzał ją wielokrotnie, żeby ją zapamiętać. Więc ten młody bikszu recytował tą jedną strofę i recytował ją tak. Zamiast żyć 100 lat, nigdy nie widząc białego żurawia, przeżyć jeden dzień i zobaczyć białego żurawia jest o wiele lepiej. Więc to niektórzy mówią, że to był biały żuraw, niektórzy, że biała kaczka. Chodzi o takiego białego ptaka wodnego. Więc ten bikszu recytował to tak, że można żyć 100 lat i nigdy nie widzieć białego żurawia, tak? Ale można też przeżyć jeden dzień tylko, ale i zobaczyć białego żurawia. I ta druga sytuacja, ta druga opcja jest o wiele lepsza. Co brzmi trochę dziwnie, prawda? Więc życie 100 lat i przeżycie 100 lat i niewidzenie białego żurawia i przeżycie jeden dzień z widzenia i zobaczenie białego żurawia jest lepsze, to brzmi trochę dziwnie. Więc Ananda usłyszał właśnie tego młodego bikszu, który recytował strofę w ten sposób i powiedział do tego bikszu: Synie, Bhagavan tak tego nie przedstawił, tak tego nie powiedział. Recytujesz to niewłaściwie. Bhagavan powiedział to nieco inaczej. Bhagavan powiedział: zamiast żyć 100 lat, nie będąc uwolnionym od narodzin i umierania, o wiele lepiej jest przeżyć jeden dzień i uwolnić się od narodzin i umierania. Więc nawet gdybyśmy żyli 100 lat i nie wyzwolili się z narodzin i umierania, a druga opcja by była taka, że przeżyjemy tylko jeden dzień, ale uwolnimy się od narodzin i umierania, to ta druga opcja jest lepsza. Być może, że w indyjskim dialekcie w owym czasie, w którym była ta strofa recytowania, narodziny, umieranie i biały żuraw brzmiało może troszeczkę podobnie. Po prostu te słowa może brzmiały troszeczkę podobnie. Więc Ananda go pouczył, że ta strofa powinna brzmieć nieco inaczej. I Ananda dodatkowo jeszcze powiedział, są dwa rodzaje ludzi, krytykują nauki. Ci, którzy są rozgniewani i pozbawieni czyli ci, którzy krytykują buddyzm, tak? Są dwa rodzaje ludzi, którzy krytykują buddyzm. Którzy są rozgniewani i pozbawieni wiary oraz ci, których wiara jest błędna, czyli ci, którzy rozumieją te nauki w błędny sposób. Więc ta druga grupa może mieć wiarę, może mieć dobre intencje, ale źle rozumie nauki. Ci ludzie są równie groźni dla nauk, w podobny sposób je niszczą. Poprzez błędne zapamiętywanie sutr, jak słoń w błocie zginą, tak się mówiło. Nie mają świadomości, słuchanie bez wiedzy nie przynosi rezultatu. Niewłaściwa wiedza jest jak trucizna. Ci, którzy wiedzą, jak właściwie słuchać, są mądrzy w kwestii rezultatów oczyszczania. Więc
Więc Ananda jakby pouczył tego mnicha, że trzeba mieć wystarczająco dużo inteligencji, aby rozumieć nauki. Nie wystarczy je po prostu z wiarą zapamiętać. Je po prostu zapamiętać. Więc kiedy źle rozumiemy nauki, to tak jakbyśmy łykali truciznę. I nie, to jest, więc nie tylko, że wtedy takie nauki nie przynoszą nam pożytku, ale są wręcz niebezpieczne. Więc Ananda mówił, że ci mądrzy, czyli ci inteligentni, tak, powinni właściwie słuchać. Czyli mądrzy, inteligentni słuchają sutr, słuchają nauk, potem dzięki tym naukom oczyszczają swoje splamienia i osiągają wyzwolenie. Więc Bikshu posłuchał tego, co Ananda miał mu do powiedzenia, a potem poszedł do swojego opata, czyli swojego nauczyciela, a ten mu odparł. Nie powinieneś słuchać Anandy. Ananda również się zestarzał i traci pamięć. Jego pamięć słabnie, więc nie możesz na nim polegać. Recytuj tak, jak robiłeś to wcześniej. Ananda już nie pamięta, co powinno się recytować, a czego nie i tak dalej. Nie można na nim polegać. Więc ten nauczyciel polecił młodemu Bikshu, aby po prostu kontynuował tą swoją recytację i nie zwracał uwagi na Anandę. Być może, że ten opat po prostu nie chciał się przyznać do błędu przed swoim uczniem. Gdyby powiedział, o tak, to jest racja, przepraszam, zrobiłem błąd, to być może, że jakby straciłby coś w oczach tego ucznia, więc być może po prostu nie chciał stracić reputacji i zamiast tego jakby oczernił Anandę i kazał mnichowi recytować jak do tej pory. Później Ananda sprawdził ponownie, jak Bikshu recytuje tą strofę. Więc Bikshu oczywiście recytował tak jak do tej pory, nie zmienił treści tej strofy. Ananda w związku z tym się spytał, synu, czy nie powiedziałem ci, że Bhagavan tego nie powiedział? Bhagavan powiedział to inaczej, a ty nadal recytujesz to w ten sam sposób. Bikshu zaś powiedział, że mój nauczyciel tak powiedział. Więc ten mnich jakby powiedział, że był z tym u swojego nauczyciela. Nauczyciel kazał mu powtarzać tak jak do tej pory, niczego nie zmieniać. I Ananda nie wiedział, co na to odpowiedział. Pomyślał tylko, jeśli przemówię do Bikshu, to wywoła spór. Nie chcę do tego sporu dopuścić. Kiedy udam się do tego opata, do tego nauczyciela, to też wywoła to spór. Wielkie istoty, takie jak Shariputra, wielki Maugalayama, Mahakasyapa odeszli. Też pewnie nic nie mogliby na to poradzić. Więc ja chyba też powinienem już odejść.
Buddha Bhagavan był bardzo współczujący. Jestem pewien, że jego dharma przetrwa jeszcze 1000 lat, więc spokojnie mogę odejść, spokojnie mogę odejść w parinirwanę. Więc tak pomyślał w tym momencie Ananda. Myślał, jak tekst mówi, starzy odeszli, nowi się z nimi nie zgadzają, zostanę sam w medytacji, jak ptak zrodzony z jajka. Więc Ananda był bardzo smutny, że jego wszyscy przyjaciele odeszli, a jego uczniowie już go nie słuchają. Więc poczuł się bardzo samotny w tym momencie. Kiedy ptak rodzi się, wykluwa się z jaja, to jest jakby samotny, robi to samotnie, więc więc Ananda, jakby to jest takie porównanie do takiej jakby samotności Anandy. Więc Ananda w tym momencie postanowił przekazać właśnie dzierżenie Shanavasinowi. Powiedział do niego, synu Bhagavan powierzył nauki Mahakasyapie, a następnie odszedł. Potem Mahakasyapa powierzył je mnie, a teraz ja powierzę je tobie i przejdę w parynirwanę. Musisz zawsze chronić nauki. Buddha też powiedział, że w przyszłości w mieście Mathura znajduje się góra Marunda. Tam na tej górze mieszka kupiec, który ma 2 synów, Nata i Pata. Chiński przekład mówi o jednym synu, a tybetański o 2 synach, Nata i Pata. Więc ci synowie zbudują tam zbudują świątynię i będą patronami tej świątyni. I tam w tej samej krainie Mathura będzie sprzedawca kadzideł o imieniu Gupta, który również będzie miał syna o imieniu Upagupta. W przyszłości powinieneś go wyświęcić i jak przepowiedział i jemu później przekazać nauki. Ananda powiedział, że Bhagavan przepowiedział, że 100 lat po mojej parynirwanie pojawi się Buddha bez żadnych znaków. To jest właśnie przepowiednia dotycząca tego Upagupty. On będzie realizować aktywność nauk. On będzie realizować moją aktywność. Więc Ananda powiedział, że w przyszłości musisz odnaleźć tego chłopca, go wyświęcić, przekazać mu nauki. W ten sposób Ananda powierzył nauki Shanavasinowi, a ten obiecał jakby zrobić dokładnie to, co polecił mu Ananda. Więc to były jakby okoliczności, w jakich Ananda postanowił odejść. Zdarzenia, które do tego doprowadziły. Następnie mamy historię parynirwany Anandy. Więc możemy się zastanawiać, jak Ananda odszedł w parynirwanę, więc to jest opisane w tybetańskim przekładzie subtelnych aspektów dyscypliny.
Ananda wówczas pomyślał, jeśli przejdę w parinirwanę tutaj, król Ajashatru i, i ziemia Vriji wejdą w konflikt i nie będzie możliwości, aby ziemia Vaishali miała jakiekolwiek relikwie. Zaś jeśli przejdę w parinirwanę Vaishali, w Magadzie, oni również nie oddadzą żadnych relikwii tym ludziom z Vrji. Więc jeżeli odejdę w Magadzie, to król Agady nie odda relikwii temu drugiemu królestwu, zaś jeżeli odejdę w Vrji, to ci ludzie nie oddadzą żadnych moich relikwii Magadzie i dojdzie do wojny. Więc Ananda pomyślał, więc co muszę zrobić? Muszę odejść pośrodku rzeki Gandzi, pośrodku Gangesu. Chodzi o to, żeby muszę odejść, Ananda chciał odejść na granicy. Tą granicą był Ganges, gdyż gdyby odszedł w którymkolwiek z tych królestw, to tylko to jedno królestwo zatrzymałoby dla siebie wszystkie relikwie. Wtedy król Ajashatru miał sen, w którym zobaczył, zazwyczaj nad królem trzymany jest taki parasol, tak, nad głową króla. Więc król miał taki sen, że kij tego parasola trzymanego nad nim się złamał. Kiedy to zobaczył, obudził się przestraszony, a strażnik drzwi powiedział: Królu, Ananda wysłał wiadomość, że przejdzie w parinirwanę. Słysząc to, król Ajashatru zemdlał. Potem został pokropiony wodą, oprzytomniał, odzyskał zmysły i król wtedy powiedział: gdzie czcigodny Ananda przejdzie w parinirwanę? Zaś czcigodni Shanavasin, który przybył wtedy też do króla, powiedział: wielki królu, ten, który podążał za Bhagavanem, który narodził się jako jego syn, wielka istota, która z pewnością chroni skarbiec prawdziwej dharmy, który ma czystą inteligencję, wyruszył do miasta Vaishali. Więc Shanavasin uznał, że Ananda odszedł właśnie do Vaishali, że w tamtym kierunku się udał. Więc król Ajatashatru i jego armia z 4 dywizjami, czyli taka wielka armia, oni włożyli wszystkie zbroje, złapali za broń i udali się na brzegi Gangesu. W tym samym czasie bogowie, którzy żyli w Vaishali, w Vaishali były tacy lokalni bogowie, lokalni opiekunowie. I oni powiedzieli jakby ludziom z Vaishali: szlachetna Ananda, lampa dla istot, był współczujący dla wszystkich istot. Ten mędrzec rozproszył ciemność smutku i udał się do Vaishali, aby okazać jakby przejść swój własny spokój, odejść w parinirwanę. Wtedy armia z 4 dywizjami z Vaishali założyła zbroję i przybyła na brzegi Gangesu. Więc był Ganges, po jednej stronie była armia Vaishali, po drugiej była armia Magady, a Ananda wsiadł do łodzi i znalazł się pośrodku rzeki Ganges. Wtedy król Ajatashatru pokłonił się Anandzie i powiedział:
Ty, Bhagawanie, którego oczy są jak kwitnące niebieskie upale, ty mędrze, który zrobiłeś to, co trzeba było zrobić i wyruszasz do miasta pokoju. Jeśli planujesz przejść w parynirwanę, proszę zostaw swoje szczątki tutaj dla naszego dobra. A wtedy ludzie z Wajszali, z tego drugiego, na tym drugim brzegu, również się pokłonili, oddali i poprosili go, aby zostawił swoje szczątki u nich. Ananda wtedy pomyślał, jeśli porzucę moje ciało w mieście Magada, ci z Wajszali będą zmartwieni. Jeśli zostawię swoje ciało w Wajszali, król Magady będzie bardzo zły. Dlatego połowę swoich szczątków dam królowi, a połowę społeczności Wajszali. Obie te społeczności zawsze będą składać odpowiednie ofiary moim szczątkom. Będą czcić je właściwie. Więc myśląc w ten sposób, Ananda przeszedł w parynirwanę. Już miał to uczynić, ale tuż przed parynirwaną, pośrodku, kiedy już był na środku Gangesu, nagle mędrzec z 500 uczniami pojawił się przed nim. Naprawdę to tak jakby miał jakieś magiczne moce, cudowne noce. Nagle w cudowny sposób pojawił się przed Anandą i powiedział: Anando, proszę, zanim odejdziesz, wyświęć nas w dobrze nauczonej darmie i daj nam pełne święcenia bikszu. Kiedy wyrazili to życzenie, Ananda powiedział: okej, niech uczniowie przyjdą tutaj do mnie razem. Tych 500 uczniów było nadal na brzegu, ale Ananda, kiedy tylko o nich pomyślał, to Ananda miał takie magiczne nocy, że poprzez samo myślenie o nich jakby sprowadził ich do siebie. Ananda wyemanował taką małą wyspę na środku rzeki i po środku tej wyspy, więc to była malutka wyspa, nie można było jakby z niej odejść w żadnym kierunku, więc on sprowadził tych 500 uczniów na wyspę i tam ich wyświęcił. Na koniec jakby trzeba wyrecytować 3 razy tekst ślubowania, tak? Więc za drugim razem, kiedy podczas drugiej recytacji oni osiągnęli rezultat nieodwracalności, zaś za trzecim razem porzucili wszelkie cierpienie i osiągnęli poziom arhata. Więc ponieważ to było na środku rzeki, w środku dnia, niektórzy nazywali ich mid-river, czy też środkorzecznymi, a niektórzy że oni reprezentują środek dnia. Tak czy inaczej pokłonili się czcigodnemu Anandzie i powiedzieli: Bhagavan wyświęcił Subdarę, a następnie Subhadrę. To była Bhagavan wyświęcił Subhadrę. Subhadra to było jakby ta ostatnia osoba, którą wyświęcił Buddha przed swoim odejściem. I potem odszedł w parynirwanę, tak? Czyli Buddha tuż przed śmiercią wyświęcił tego Subhadrę i odszedł w parynirwanę. I tak samo ty wyświęciłeś nas przed swoją parynirwanę, ale my nie chcemy widzieć, jak ty odchodzisz w parynirwanę. Chcielibyśmy odejść zanim ty odejdziesz.
My chcemy odejść w parynirwanę, zanim ty odejdziesz w parynirwanę, bo nie chcemy na to patrzeć. Ananda jednak powiedział, synowie, Bhagavan powierzył nauki Mahakasyapie przed odejściem w parynirwanę, zaś Mahakasyapa powierzył następnie mnie. Teraz odchodzę w parynirwanę, więc powinniście chronić te nauki. Bhagavan powiedział, w szczególności w Kaszmirze, Buddha przepowiedział, że w Kaszmirze są takie warunki i takie, że miejsca do praktyki są łatwo dostępne. Więc to jest najlepsze miejsce do medytacji. Więc to jest najlepsze miejsce, w którym możecie się udać, żeby praktykować medytację. Tam będziecie mieli najlepsze warunki ku temu. I Bhagavan powiedział również, 100 lat po moim odejściu będzie bikszu o imieniu Madhyantin. Będzie on tam rozprzestrzeniał nauki, właśnie w Kaszmirze. Dlatego powinniście przyjąć nauki i udać się tam. I przyjąć nauki od tego nauczyciela. Więc to była taka przepowiednia Ananty, więc ta cała grupa mnichów, świeżo wyświęconych mnichów, więc to był, więc tak przepowiedział Ananda. Następnie, więc ci mnisi najpierw chcieli sami umrzeć, zanim Ananda odejdzie, ale Ananda ich od tego odwiódł i powiedział, że nie możecie tego zrobić, udajcie się do Kaszmiru. Tam jest, Buddha przepowiedział, że to będzie dobre miejsce do praktyki, że tam pojawi się dobry nauczyciel, więc powinniście się tam udziać. Więc tak. Więc tak mówią teksty Sarvastivady, a ta szkoła Sarvastivady powstała i głównie utrzymywała się właśnie w Kaszmirze. Więc tak mówi właśnie tekst z tej tradycji Sarvastivady. Teraz będziemy mieli pół godziny przerwy. 나서 다 되네. 아니 다 그런 거 여기 님하고 몰라서 봐 롱된 사회 제례야 아니 에 춘추 남바나서 봐 Po tym jak Ananda jakby wyraził te przepowiednie dotyczące tych mnichów, jakby pobłogosławił swoje ciało, dokonał wielu cudów i niczym zalanie ognią wodą przeszedł w parynirwanę. Ludzie z Vaishali otrzymali połowę jego ciała, a król Ajatasatru również połowę. Obie społeczności zbudowały stupę z jego relikwiami. Jedna powstała w Vaishali, a druga w Pataliputrze. Jak powiedziałem wcześniej, to jakby syn Ajatasatru przeniósł stolicę do Pataliputry. I tam właśnie powstała ta stupa. Ogólnie w północnej tradycji, w tych pismach północnej tradycji i w
tekstach w języku tybetańskim tak właśnie przedstawia się parynirwanę. Teraz chciałbym przedstawić tą samą historię, ale z tradycji Theravady, z tradycji palijskiej. Znajduje się ona w komentarzu Dhammapady. Więc ten opis parinirwany Anandy jest właśnie, znajduje się właśnie w tym tekście, ale istnieją również różne cytaty dotyczące parinirwany. Jest na przykład upali w dżatakach, upali w języku pali. Tak jak powiedziałem, jest ich 547 w kanonie palijskim i w dżatace, która jest 166, upasala dżataka, więc jest to tam i tam jest taki cytat. Wśród tych, którzy umierają i pozostawiają swoje szczątki na tej ziemi, nie ma nikogo, kto umarłby w miejscu, w którym nikt się wcześniej nie umarł. Ogólnie mówi się, że wszędzie na ziemi ktoś umarł, tak? Że wszędzie na ziemi ktoś się urodził, wszędzie na ziemi ktoś się umarł. Szczególnie od wieków istnieją, od tysięcy lat istnieje taka tradycja grzebania ciał w ziemi i często się mówi, że cała ta ziemia jest pokryta takimi grobami, ale właśnie Ananda, śmierć Anandy była inna, ponieważ on odszedł w parynirwanę w miejscu, w którym nikt wcześniej nie umarł. Więc jak jest to jak było to możliwe? Mówi się, że w tym palijskim kanonie mówi się, że Ananda osiągnął wiek 120 lat i zbadał długość swojego życia, zbadał swoje ciało, zbadał długość swojego życia i zobaczył, że życie dobiega końca. Teraz w Tybecie też tak ludzie robią, że przychodzą do lamy, żeby lama przepowiedział, jak długo będę żył. Często ludzie przychodzą do lamy i pytają, jak długo będę żył. Ale Ananda taką przepowiednię zrobił sam dla siebie. I zobaczył w ten sposób, że przejdzie w parynirwanę za 7 dni. Za 7 dni. I tak powiedział wszystkim ludziom wokół, że odejdę za 7 dni. Ogłosił to tak w taki publiczny sposób. Za 7 dni odejdę w parynirwanę. Więc kiedy ogłosił, tam była rzeka Rohini. Płynęła rzeka Rohini w pobliżu. I tam byli ludzie, którzy żyli po jednej stronie tej rzeki, po drugiej, czyli po bliższej stronie rzeki i po dalszej stronie rzeki. Tak jest tam to przedstawione. I ludzie po drugiej stronie powiedzieli, bardzo czcimy tego arhata, więc musi przejść w nirwanę na naszych oczach.
I ludzie po bliższej stronie powiedzieli, bardzo czciliśmy Anandę, więc musi przejść w nirwanę przed nami. Więc jakby kiedy Ananda usłyszał te słowa po obu stronach rzeki, pomyślał, ludzie po obu stronach rzeki czcili mnie, szanowali mnie w równym stopniu. Dlatego nie mogę powiedzieć, że ci ludzie mnie nie czcili. Jeśli umrę po bliższej stronie rzeki, ludzie po drugiej stronie będą walczyć z ludźmi po tej stronie, aby odzyskać moje relikwie. Podobnie, kiedy umrę po drugiej stronie, ludzie po bliższej stronie przekroczą rzekę i będą walczyć. Przyczyną sporu będę ja, więc powinienem sprawić, aby wszyscy byli szczęśliwi. Czyli chodziło o to, że miejsce, w którym odchodzi święty człowiek, w tym miejscu pozostają jego relikwie, tak? Wobec czego to była też to była bitwa o te relikwie. Więc ludzie z każdej strony rzeki chcieli, aby Ananda odszedł właśnie po ich stronie. Ananda jakby był świadom, że on będzie przyczyną tej tragedii, tej wojny pomiędzy dwoma narodami, więc bardzo nie chciał do tego dopuścić. Następnie powiedział, ludzie po bliższej stronie rzeki czcili mnie, a ludzie po drugiej stronie czcili mnie. Nie ma nikogo, kto by mnie nie czcił. Wy po bliższej stronie rzeki zbierzcie się po swojej stronie rzeki, a wy po drugiej stronie rzeki zbierzcie się po swojej stronie rzeki. Więc on jakby poprosił obie strony, aby przybliżyły się do brzegów rzeki, aby zebrały się po obu stronach rzeki. I 7 dni później, więc to była ta rzeka Rohini, Ananda doszedł na środek rzeki, miał takie nadprzyrodzone moce, więc on jakby uniósł 7 drzew palmowych i usiadł na nich, czyli tak jakby położył 7 palm jedna na drugiej, tak, żeby nie utonąć i żeby móc usiąść nad rzeką w ten sposób, na pośrodku rzeki, nad nurtem wody. I usiadł ze skrzyżowanymi nogami. Nauczał dharmy wszystkich tam zebranych. Następnie powiedział, moje szczątki zostaną podzielone na 2 części i niech połowa spadnie na przeciwległy brzeg rzeki, niech połowa spadnie na bliższy brzeg rzeki. Więc gdy tylko to powiedział, w tej samej pozycji wszedł w samadhi wszechobecnego ognia. Wybuchł ogniem. Więc jakby ten ogień pojawił się w taki naturalny sposób, tak? A jego szczątki podzieliły się na 2 części. I jedne szczątki, połowa spadła na bliższy brzeg, a połowa na przeciwległy brzeg. Więc Ananda odszedł w parynirwanę, wszyscy zawodzili z żalem, krzyki były tak głośne, jakby mogły rozerwać ziemię. Ale obie strony otrzymały relikwie Anandy. Ludzie tak byli w takim żalu po obu stronach, że miało się wrażenie, że ziemia się zaraz rozpadnie od tego żalu. Więc bardzo dużo ludzi lamentowało, bardzo dużo ludzi. Więc nawet kiedy Buddha odszedł, nie było aż tak wielu osób lamentujących przy Buddzie, jak wtedy, kiedy odszedł Ananda.
Ludzie smucili się przez 4 miesiące i mówili, jeśli są starsi nauk, jeśli są dzierżyciele nauk, to jest tak, jakby żył nauczyciel. Teraz nauczyciel odszedł w nirwanę, teraz naprawdę całkowicie odszedł w nirwanę. Oni po prostu uznawali, że Ananda był identyczny, był taki sam jak Buddha. Nawet jeżeli Buddy nie było, a był Ananda, to wszystko było w porządku. A teraz, kiedy Ananda odszedł, to oni faktycznie odczuli, teraz nie ma już żadnego nauczyciela. Teraz już nauczyciel naprawdę odszedł. Więc tak wygląda ta historia w komentarzu Dhammapady w tradycji palijskiej. Istnieje też inna wersja w chińskiej tradycji, w tych kronikach z podróży na zachód, z podróży do Indii, gdzie ten mnich, który podróżował do Indii, który zrobił bardzo wiele zapisków z tamtych czasów. To jest bardzo znany tekst. Mówiliśmy wcześniej o nim. Więc to były kroniki z Indii. Więc kiedy ten mnich udał się do Indii, zobaczył, dotarł do świątyni, gdzie właśnie znajdował, do tego miejsca, gdzie były dwie stupy z relikwiami Anandy. I zrobiłam taki szybkie tłumaczenie z języka chińskiego. Więc to jest 7 tomu tego tekstu. I ten tekst mówi, że ponad 30, czyli mniej więcej li to był mniej więcej pół kilometra, więc to było mniej więcej 17 kilometrów podróży z Świetapury. Są dwie stupy. Jedna jest po południowej stronie Gangesu, a druga jest po północnej stronie Gangesu. W obu tych stupach znajdują się podzielone na pół relikwie Anandy. Ananda był kuzynem Buddy ze strony ojca, czyli ojciec, czyli Shuddhodana i ojciec Anandy byli braćmi, tak? A Ananda i Buddha byli kuzonami. Był bardzo wykształcony, osiągnął dharani i też takie siddhi niezapominania, więc był w stanie zapamiętać wszystkie słowa Buddy, wszystkie nauki Buddy. Miał wielką wiedzę w różnych dziedzinach, a po parinirwanie Buddy jakby przejął od Mahakaśyapy, później przejął od Mahakaśyapy rolę opiekuna i dzierżyciela dharmy i prowadził uczniów. Pamiętał wszystko, pamiętał czas, kiedy Buddha zaczął nauczać, cały czas mu towarzyszył, był jego głównym asystentem. W Magadzie i tam jest znowu przytaczana ta historia, że w Magadzie podczas spaceru przez las zobaczył nowicjusza mnicha recytującego buddyjskie sutry. Mnich pomylił kolejność i również niepoprawnie wymawiał słowia. Kiedy to usłyszał, Ananda przypomniał sobie wiele z przeszłości i podszedł
Chciał poprawić błędy mnicha, ale nowicjusz roześmiał się i powiedział: starszy, Anando, jesteś stary, się mylisz. Mój nauczyciel jest mądry, w kwiecie wieku. Nauczył mnie bezpośrednio od niego nauczyłem się tej strofy, więc nie ma w niej żadnych błędów. Ananda nie wiedział, co powiedzieć, pozostał w milczeniu, wycofał się i westchnął. Chociaż jestem stary, chcę pozostać na tym świecie dłużej dla dobra wszystkich czujących istot, aby podtrzymywać prawdziwą dharmę. Jednak jeśli istoty czujące są przesłonięte gęstymi zasłonami i nie słuchają instrukcji, dłuższe pozostawianie tutaj jest daremne. Wkrótce powinienem osiągnąć nirwanę. Powinienem odejść parinirwanę. On pomyślał sobie, nawet jeżeli instruuję ludzi, to oni mnie nie słuchają, więc jaki ma sens, abym tutaj dalej pozostawał? Następnie opuścił Magadę i udał się do Wajszali. Wsiadł do łodzi, zamierzając udać się do Wajszali. Ale kiedy dotarł na środek rzeki, król Magady usłyszał, ponieważ król Agady wcześniej usłyszał o odejściu Anady i z uczuciem miłości pospieszył tam z armią liczącą kilkaset tysięcy i rozbił obóz na południowym brzegu rzeki. Król Wajszali zaś, słysząc o przybyciu Anandy, poczuł zarówno radość, jak i smutek i również poprowadził tam kilkaset tysięcy żołnierzy. Rozbili obóz na północnym brzegu rzeki. Więc na południowym brzegu rzeki była armia i wielu tysięcy żołnierzy i na północnym brzegu rzeki była również armia wielu tysięcy żołnierzy króla Wajszali, który chciał go przywitać, a jednocześnie więc Więc doszło do takiej sytuacji, gdzie Ananda był na środku rzeki na swojej łodzi, a po obu stronach były armie, które dwie armie stanęły naprzeciwko siebie po obu stronach rzeki, ich sztandary przesłaniały słońce. Obawiając się, że kraje mogą walczyć i zabijać się nawzajem, Ananda wstał z łodzi, uniósł się w powietrze i zademonstrował nadprzyrodzone moce. Chciał w ten sposób zapobiec tej wojnie. Następnie przeszedł w nirwanę, jego ciało pochłonął ogień. Jakby naturalnie jego ciało zapłonęło. Jego szczątki podzieliły się na dwie części, z których jedna spadła na południowy brzeg, a druga na północny. Każdy król otrzymał jedną połowę, a ich armie płakały z żaru. Wrócili do swoich krajów, zbudowali stupy i złożyli ofiary na jego część. Więc tak wygląda ta historia właśnie w chińskiej tradycji. Więc kiedy ten mnich chiński udał się do Indii, zobaczył te dwie stupy po obu stronach Gangesu i dowiedział się, że tam właśnie znajdują się relikwie Anandy podzielone na dwie części. Zatem parinirvana Anandy jest opisana zarówno w południowych, jak i północnych przekazach buddyzmu.
Źródła w tradycji północnej obejmują w tradycji Mula Sarvastivady subtelne aspekty dyscypliny, sutrę króla Asioki, sutrę biografię króla Asioki, te historie życia archatów. Jest też taki tekst i też te zapiski z Indii, które znajdują się w chińskim kanonie. Więc te wszystkie źródła z północnej tradycji opisują parynirwanę Anandy. Zaś w południowej tradycji ta historia znajduje się w komentarzu do Dhammapady. W tradycji tybetańskiej głównymi źródłami są właśnie te subtelne aspekty dyscypliny oraz Taranaty, historia buddyzmu w Indiach. Kiedy patrzymy na te teksty, kiedy czytamy te teksty, to możemy je oczywiście porównać. I wtedy widać, że zarówno że te północna tradycja i tybetańska tradycja wyraźnie wskazuje, że Ananda odszedł w parynirwanę na środku Gangesu, podczas gdy południowa tradycja mówi o rzece Rohini. Dzisiaj w pobliżu Gorakhpuru jest rzeka Rohini, ale nie ma pewności, czy to właśnie to była ta rzeka, od której mowa w tej historii. Być może to po prostu, że Ganges był też nazywany Rohini wtedy, w tym czasie. Tak czy inaczej, kiedy mnisi z Chin przybywali do Indii, to wtedy ta rzeka nazywała się Ganges. I że stopy stały po obu stronach Gangesu. Więc tutaj, więc tą pierwszą różnicą pomiędzy tymi przekazami jest właśnie to miejsce parynirwany Anandy. Po drugie, w północnej tradycji i tybetańskiej tradycji mówi się, że King Ajatasattu Magady i ludzie z Vaishali z południowej strony ludzie z Vaishali, podczas gdy w południowej tradycji nie mówi się ani o królu Ajatasattu, ani o Magadzie, ani o Vaishali, mówi się tylko o społecznościach z bliższego i dalszego brzegu rzeki. Nie ma tam mowy wyraźnie o jakie królestwo, o jakich królów chodziło. Więc te historie są podobne w ten sposób, że faktycznie, że to był środek rzeki i że chodziło o społeczności po obu stronach rzeki, po dwóch stronach rzeki. Dodatkowo w północnej tybetańskiej tradycji mówi się, że relikwie Anandy zostały podzielone na dwie części i że zbudowano stupy, które czczono później po obu stronach Gangesu. Natomiast w południowej tradycji nie ma o tym mowy. Obie tradycje mówią też o tym żalu, które wyrażali ludzie po obu stronach rzeki. Więc pomiędzy południową a północną tradycją istnieją różne różnice w przypadku tej historii. Północna i tybetańska tradycja jakby przedstawiają ją tak samo,
palijska tradycja przedstawia ją nieco inaczej. Jest właśnie, ale na takim podstawowym poziomie e, e, jakby obie tradycje jakby opisują ją w dość podobny sposób. Są tylko różnice dotyczące szczegółów. Więc mówi o tym, że mówimy o królu Ajatasatru i o Magadzie, mówimy o Vaishali. Nie ma o tym mowy w południowej tradycji, nie ma. Wiemy, natomiast obie tradycje mówią o tym, że Ananda odszedł na środku rzeki, że jego ciało pochłonął ogień, naturalny ogień, że odszedł w parynirwanę w taki sposób. Chciałbym jakby podkreślić różnicę pomiędzy parynirwaną Mahakasyapy i Anandy. Więc co widzimy jakie wnioski można wysnuć z parynirwany Anandy i z parynirwany Mahakasyapy? Jak powiedziałem wcześniej o parynirwanie, więc z tej historii parynirwany Anandy jakby wypływa kilka wniosków. Po pierwsze, kiedy Ananda żył, ludzie uważali go za bardzo ważną postać. Nawet kiedy odszedł w parynirwanę, było bardzo wielu ludzi faktycznie chciało widzieć, chciało być świadkami tej parynirwany. Byli gotowi, kłócili się o to, byli gotowi walczyć ze sobą o to. Po drugie, Ananda, aby wypełnić życzenia ludzi, podzielił swoje relikwie, swoje szczątki na dwie części. I to jest dość charakterystyczne. Buddha, po odejściu Buddy, jego ciało zostało podzielone na 8 części, czyli Buddy ciało zostało poskremowane i wtedy pojawiły się relikwie, które podzielono właśnie na 8 części i pomiędzy 8 krajów. Więc można powiedzieć, że to podzielenie relikwii na części dotyczy tylko i wyłącznie Buddy i Anandy, nikogo więcej. Tylko w przypadku tych dwóch osób doszło do takiej sytuacji, co też jakby świadczy o tym, że Ananda był jak Buddha, był jak drugi Buddha. Ludzie uważali go za bardzo ważnego, był bardzo ważną osobą, uważali go za kogoś bardzo podobnego do Buddy, za jego autentycznego regenta. Więc jakby ten sposób, w jaki Ananda odszedł, faktycznie pokazuje, że on był autentycznym liderem Sanghi w owym czasie. Mówiliśmy o tym, że tych dzierżycieli nauk było 5 albo 7 albo iluś i że Buddha przekazał jakby tą rolę głównie Mahakasyapie, który był bardzo ważnym uczniem Buddy, ale Ananda wygląda na to, że ważniejszy, przynajmniej sławniejszy. Ludzie naprawdę go lubili, ludzie go bardzo szanowali, był bardzo ważną postacią dla tych społeczności. Więc to pokazuje, że Ananda przyjaźnił się ze wszystkimi, z różnymi społecznościami, z różnych krajów, z różnych królestw.
Jak wiemy, jak Ananda pomógł Sandze Bikshuni, tak? Więc Sangha Bikshu go lubiła, Sangha Bikshuni go lubiła, lubiło go wiele kobiet, wiele mężczyzn, czyli jakby cała społeczność kochała Anandę w gruncie rzeczy. On był bardzo przystojny. Był naprawdę charyzmatyczny, bo miał piękną twarz, miał piękne oczy. Ludzie w taki naturalny sposób lgnęli do niego i go lubili. Kiedy Ananda nadchodził, to wszyscy się z tego powodu czyścili. Wszyscy przybiegali, żeby go przywitać. Więc Ananda był na takim społecznym poziomie, był bardzo aktywny i był bardzo towarzyski. Potrafił rozmawiać z ludźmi, tworzył wiele dobrych relacji z różnymi ludźmi, z różnych kast, z różnych królestw, z różnych regionów tej części Indii. A jakie wnioski można wysnuć z Parinirvany Mahakasyapy? Z tej historii Parinirvany Kasyapy można wysnuć taki wniosek, że Mahakasyapa był trochę zdystansowany od społeczeństwa. Odszedł samotny. Być może, że po prostu więc odszedł na tej górze Kukutpara, poszedł tam sam i sam tam odszedł, więc jakby dystansował się od społeczeństwa. On po prostu lubił być sam, lubił przebywać w samotności, w odosobnieniu, nie zależało mu na tworzeniu jakichś takich relacji z ludźmi. Ale oczywiście, jeśli chodzi o dharmę i jeśli chodzi o urzeczywistnienie, to był bardzo szanowany i był w stanie udać się do świata bogów, do świata nagów, złożyć dary przed relikwiami Buddy, tak? Rozmawiał z bogami, rozmawiał z nagami. I bogowie okazywali mu wielki szacunek. I sposób, w jaki pobłogosławił swoje ciało, aby przetrwało do czasów Maitrei, to jakby świadczyło, że miał naprawdę potężne moce i że był bardzo z punktu widzenia dharmicznego był bardzo urzeczywistniony, jego urzeczywistnienie było bardzo głębokie. Ale to było jakby jego wpływ na religię, jego wpływ wewnątrz Sanghi był dość znaczący, ale jego wpływ na społeczeństwo nie był znaczący. Tylko Ajatasatru, król Ajatasatru miał pojęcie o tym, kim był Mahakasyapa, ale na przykład jego służący już o nim nie wiedzieli. Nie wpuścili go nawet do pałacu. Więc podsumowując, ostatnie dni Mahakasyapy i Anandy jakby pokazują jakby faktycznie w jakiej sytuacji była buddyjska sangha w owym czasie, po odejściu Buddy.
Więc te przekazy zostały spisane w czasach, w tym czasach tych szkół, tych Nikai, 18 szkół buddyjskich. Więc w pewnym sensie ukazuje to, w jakim, więc w jakiej sytuacji była Sangha w owym czasie. I też jakby pokazuje jakby stosunki pomiędzy tymi sangami, pomiędzy tymi szkołami. Na przykład mówiliśmy o tym, że była frakcja Mahakashyapy i była frakcja Anandy, tak? Która zaczęła się tworzyć już od odejścia Buddy. Więc sporo można jakby wywnioskować o statusie tych frakcji jednej i drugiej właśnie z tych historii parynirwany obu liderów. Mówiliśmy dzisiaj głównie o życiu Anandy, jego parynirwany. Że wielu ludzi naprawdę go lubiło, a na koniec byli gotowi bić się, jakby rozpocząć wojnę o jego relikwie. Więc to pokazuje, że ludzie go naprawdę kochali, że ludzie byli naprawdę do niego przywiązani. Wszystko jedno, czy to byli ludzie z Magady, czy z Wajszali, czy z innych królestw. Ludzie naprawdę go kochali, był dla nich ważny. Byli gotowi stoczyć wojnę. Więc wygląda na to, że Ananda był dla nich bardzo ważny. Natomiast Mahakasyapa zawsze spędzał czas w odosobnieniu, nie nawiązywał kontaktów z ludźmi, ze społeczeństwem, jakby praktykował medytację cały czas, przebywał w odosobnieniu, więc kiedy odszedł w parynirwanę, udał się w puste miejsce na szczycie góry i tam odszedł. Podczas gdy Ananda odszedł na oczach bardzo wielu ludzi, co obserwowało bardzo wiele osób. Więc to są istotne różnice. To tyle na dzisiaj.